Kardom, neli men Angtong Ingti, lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC lamde sarpo. Pini labangso alam arjan kaselam nangkok kita pulo. Karbi Rongsopi along dongkol mate laso tube well keprogram jok aphuthak asapso lam keklanglo. Lapen nelitum ahin pen sitame kachesong padolo. Lapen halabangso kachesong aphuthak CEM akehai Tuliram Ronghang pen sitame lam boi nangpilo, mesen alamlo. Seta haladak nelitum ahin pen sitame lamthe isi hini kethakdun nangji do pusi pini labangso alam arjan selam ponthulo. Kechengsi alam abangke CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta neli jongjong thang kelang selet ta ave, neli ahin pen ta Depchari alam alongsi nelitum labangso alam abangke boi nangkok titi. Lasi jongjong alam pen pini alangliphan neli ahin pen sitame nahok ta thangta jongdunde pen lang neli methang kachechini ateng ke. Seta Depchari alam along abangke jongdunvek nangji pu abangke jongdunde helo neli akechokche mandetpo. Athema jongdunde pulotangte lake det along akeheno meme alam do-an sitame lake kekroidun atengsi mandetpo. Lasi Depchari alam along abangke jokta lake ning oi-edet nangji, hadak abangke kechokche kelele kephodamde adim an ke ladak kechepekeng mate dak ke kachejongdun nangji akenangsot. Lasi CEM ahin pen lam boi nangpilo, nelisi alangliphan akoi kipipo alam abang. Lasi hadak CEM amethang amat alangli ahin pen jaiponlo, adongkol ke phurdamveklo. Lasi lake dongkol abangke phurdamde lang pu alam ke dak ke klangklelo, phur ke phurdamveklo. Lapen haladak adongkol kephurdam Kathar asangho, amen neli chinine, alangli sitame phur ke phurdamveklo lapen CEM amen ke enveklo puta CEM ahin pen sitame lake lamklar ke kipitanglo. Lasi ladak ke nelitum ahin pen akoi kipidam pu alam ke nahok ta nangpebon un-elo pusi nelitum ahin pen ke mathalo. Lapen kopi apotsi CEM akehai Tuliram Ronghang aphan abatai abatai kejong nangkok athelo. Lapen halabangso dongkol kephurdam atum konat pensi labangso aning angthin kelongloklo. Koposonsi lapu-an angthin kachepethe longloklo. Laso alam abangke ilitum ke kamatha parsik nangji lapen munthi parsik nangji bon pusi ilitum ahin pen mathalo. Langdamlo pulotangte BJP klembangphu klembangphi atum APHLC amei kephridun ke lake pini pen apan kalilo, ajir dingpiklo ha. Nelitum non kachephurdam ateng dopiklang, kephurdamde dopiklang sitame kephurdam an ke nelitum ahin pen kelong abangke lake Chiti achiklo 10 arni 2020, halabangso arni ta mei ke nangphridun daklo lapen kehang kataram lapuson dopiklo halabangso arni ta. Lapen adunthu abangke lata Chiti achiklo amatlo, lake 17 arni 2020, labangso arni ta neli mata halabangso amei along dolo lapen akehai J I Kathar mata amei along dolo, halabangso ahut ta mei nangkhamkhidunsi halabangso arni ta Sixth Schedule alo, Indian a-Constitution alo lahai hui kadokave nangthorpilapji lapen motor gari an nangthengpilapji pu an nangtherdunlo. Lapusonsi BJP klembangphu atum klemlo. Pen adunthu 25, lata Chiti achiklo amatlo, 2020, halabangso arni nelitum ahin pen press release mate pherangke aphan lo kot pilo. Halaso ahut nelitum kipi nangkok athe abangke lalo, BJP klembangphu klembangphi atum APHLC amei kephridun Bithung Rengthama constituency along aphong dothukpiklo. Halabangso ahut Congress atum ta hala BJP atum keklem a-ot kelangno apot ke alanglitum ta khamkhelo pu chepeklang amatsi nelitum ahin pen sitame press release pen kachoro alamthe pijirlo la 25 arni. Lapen adunthu abangke lake Phre achiklo lapen hini, niphai 2, 2020 labangso arni ta mei nangphridunlo. Lapen vangthuchot Phre achiklo amatlo, niphai 8 arni 2020, labangso arni ta mei nangphridunlo. Lasonsi vangthuchot 2021, lake Thangthang achiklo niphai 7, halabangso arni ta mei nangkephridun sita halabangso arni ke nelitum ahin pen security mate raikom saikhi atum achiki nangkoksi inut aphan pen pon pang nangpon nangkoklo, lapu-an ta nelitum ahin pen klem nangkoklo. Lasi kopi apotsi dak nelitum ahin pen Bithung Rengthama constituency arlo mei bidamlo pulotangte raikom saikhi atum achiki nangkoklo. Along kaprek dak along mate constituency 25 arlo ana meeting kebidam, ana mei kebidam, nelitum nahok ta raikom saikhi chepon nangnepinlang. Te Bithung Rengthama constituency arlo kopi apotsi raikom saikhi chepon nangkoklo? CEM Tuliram Ronghang alangliphan hadak kekroi arat dopik. Halabangso aphrang ke. An kekroi arat ke-ong pen pulotangte alangli halapuson a BJP klembangphu klembangphi atum aphan alangli lamthe pere un-edetji ma, mate pekroi un-edetji ma. Lake kemanghuji alam masi ave. Alangli lamthe isi than perelo pulotangte hala BJP klembangphu klembangphi atum ke kroivekji lake. Lapen dothulang, There achiklo 2021 lata niphai 7 arni labangso arni ta APHLC amei ke BJP klembangphu klembangphi atum nangphridunlilo. Lason thakthaksi niphai 17 lata, There achiklo lo, 2021 halabangso arni ta inut lake so-arlo aphan. So-arlo aphansi BJP klembangphu atum ketherdam batai hini. Kopi apotlo lata meeting kedunde apot, mei kedunde apot. Ha hem kesung keboi alam ke thangta lake langdunde pinlo. Alangliphan meeting kedunde, mei kedunde apotsi batai hini ketherdam lata, ketherdam ahut kipu abangke job card nangthanpetji lapen ration card thanpetsi sang pipedetji lapen Orunodoi atangka kadokave pipedetji pusi lahaihui pensi kether kehapdam. Lasi lahaihui aning angthin konat pensi nangkeleroklo. Lake ilitum kipudun abang ave, kaparedun abang ave, kethan kimum abang ave pulo ke. Langdun phrong apotsi lapuson aning angthin kelongloklo ke. Inutvet mate bangpho throk chelangsi lapu-an aning angthin kethe. Rat atum pu, alam abang neli palendelo dak abangke, muthe dak a constituency along komatlo te dak ke elected ke. Pulotangte CEM Tuliram Ronghang lo, alangli si dak a constituency arlo, alangli ke constituency arlo det kali, Karbi Anglong angkangpi aphansi, monsam kevan nangji abangphulo. Sitame pini abangke Bithung alam si chethan chot apotsi Bithung along kopipi ma kechokche kelele, hamphang along kachingki kachethan along kechokche kelele, monsam kevanji aphan ke CEM Tuliram Ronghang si alangli si arpu thetan dolo. Tangte haladak chingchek sai, lam kedo sai, heihui along abangke jasemet la song alam pen party alam pen along ke alangli si dun pensi than paredun nangpo. Lapen alangli jongsi, neli pudakji, CEM Tuliram Ronghang jongsi BJP klembangphu klembangphi atum aphan peredun asonte, ha kecheng pen than mumdun asonte pini arni an ke lapu-an, khamkhe abatai ke-ong ke nangmanvedetji apotlo. Lasi dak ke alangli than mumdundedetlo, kali pulotangte alangli kethan kemumdun ajakong avedetlo, la hini angbongsi dopo. Neli ahin pen kipuji pu abangke. Lapen non aphi si abang lake, 7 arni lo. 7 arni Jangmi achiklo, la 2021, laso arni abangke, Prakash Kathar pu amatsi adongkol kephurdam joklo pulo yo. Pulotangte Prakash Kathar ke BJP along a sector in charge pusi pulo. Ante alangliphan, kopi apotsi CEM kehai pen laso aphrang pen than pare-un-edetlo. Athema Vomu atar along, APHLC amei kephridun apot sitame labangso a Prakash Kathar atum sitame dolo, alanglitum amatsi aphi ke, pherangke amei ta kepha atum iklo. Lasi halaso ahut jongsi than mumdun asonte pini arni ke lapu-an ke nangleledetji pusi nelitum ahin pen ke ning thelo. Lapen isi alam abangke komatne rat aphan, komatne adon aphan, komatne abangphu aphan kerapdun pensi vote jokvek nangji pu laso alam abang ta ilitum, chethan chimum chethan lang, chepere chethan lang pusi nelitum ahin pen matha. Athema kerappo abangke ahoklo, komatne ajakong ong muchot tahai, komatne ajakong dure muchot tahai. Tangka maha ahin pulotangte CEM Tuliram Ronghang along ke komatne anu kaprek ke phodundelo, alanglisi ong muchotlo, akhi dat ong muchotlo pu apot. Alangli ke tangka maha ahin pen sitame keso ke-un-e pen chenglok kaprek kaprek ahin tame alangli ke rapdun unji ke ajakong dolo. Seta anu kaprek atum ta rapdunlo ke. Komatne atum ke keso ke-un-e along apor chipidunlo, komatne atum ke aning pathedunlo, komatne atum ke avi, ebong bongni ke chipidunlo. Ante hala komatne atum avi ebong bongni kipidun pen keso atum aphan kerapdun atum ke vote nangjokvek nangji. Vote nangjokje putangte avi isi pithunoi pu meji ma. Lason ke kalidetji. Lasi kerap pulotangte alar kachehang thu kalidet nai. Kerap pulotangte alar kopine longji ma longle ma pu laso abang mathathepin pensi kerap puji. Neli ahin pen sitame komatne aphan pine rapdundetlo pute rapdundetlo. Halaphan mesenlo, mesenlo, la-an detlo neli matha ningje. Neliphan kopine nangpithu nangji pu kachematha pulotangte lake kerap kalidetlo lake. Halake kachelar pinalo business asonsi mandetpo lake. Neli ahin pen pine rapdunlo, neliphan kopine nangpivek nangji. Nangpipe pulotangte kopine dopo pu-an lake lapu-an alam kelerok ke lake kerap kalidetlo. Lapen non adunthu alam abangke CEM Tuliram Ronghang kehai pen pulo, neli pen phone kachingki pedodo pusi alangli ahin pen pulo. Ahok lo phone kachingkilo, alangli ke CEM anghoi alongsi kangni pulo tangte Karbi Anglong det chari anghoi along ke kangtuinei anghoi alongsi kangni abang pulo. Lasi dak det longri along akesung alam an ke alangliphan ke kethan kapachini nangji, lapen halaihui akesung abangke kapameji aphan abangke alangliphan ke lam pachini dam nangkoklo. Lasonsi halaso alangli pen kachingki alam abangke lalo, jasemet pet hini akenangsot alam do, Phelangpi along Don Bosco School Kheroni adung amat haladak Sarthe Phangcho pu alongle Chiring Koresi, Paramananda Bhagat pu atum, Inglongso kali atumsi alongle cheraipidetlo. Lapen labangso alongle kacheraipi ke lake ningkan 30 ta soselo. Laso aphuthak a-case kachedan, kachedan, kachedan labangso Phangcho sangho non ke akhi adat ingbolap ahem arit phrithang an lapuson angdengsi leroklo. Seta halabangso alongle kacheraipi abang Inglongso kalidet abang halabangso monit atum non ke ahem akhi adat ingchopiklo, motor gari kadokave chenon chenam thailo, lapu-an angdeng leroklo. Lasi laso aphuthak alangliphan kachingkidam, alangliphan kachiki ke lake aphangcho sangho aphan rapdun thekji mene pusi alangliphan chikilo. Seta ningduk alam abangke pini arni anta halabangso alongle ke chelonglelang, ahokpet alam abangke. Lapen adunthu alam abangke lata Phelangpi along amatlo, Ronghang arong along inut Kare Timungpi alongle setame chirikep ahidi alongle lata komatne Inglongso kalidet abangphu cheraipidetlo. Halabangso alongle ta pini arni anta la alangli chelonglelang. Lapusonsi longle aphuthak jongsi klemponji pulotangte ilitum Inglongso atum alongle kangbo dopiklang. Anke longle phelang alam anke ilitum a-council aphan le chiki ke te konatsi chikilang. Athema dak ilitum longle alam ke aphuthak kachedan angdeng jongsi langdamlo pulotangte mo Guwahati High Court along le chingsaidam pusita Guwahati High Court along pen haladak pen alamrai kejutsi kipiji ke, final verdict kipiji ke lahelo. Karbi Anglong arlo mate Sixth Schedule Tribal Areas alongle alam ke aphuthak anke council alongsi appellate authority mate kangsai kapadusiji ajakong ke council alongsi dolo pusi puji. Lasi council along pulotangte CEM aphan abangke kachingki ke akenangsotlo. Along kaprek kachingki adim ke avelo. Lapen dak Bithung Rengthama constituency arlo mei nangkiphridun aphuthak alam ke CEM Tuliram Ronghang ta labangso aphrang ke alangli halaihui alam ke chininelang puke pu-un-elo. Athema alangli pen sitame chingkilonglo, dak Bithung along APHLC amei nangkiphridun pu alam ke CEM methang amat ta lake arjulonglo lapen chinilo pusi alangli ahin pen ta ningjeveklo. Lasi lasonlo pulotangte alangli ahin pensi halaso arni pen kachini pen amatsi alangli aphan kekroi arat atum aphan mate party klembangphu klembangphi atum aphan akimi atovar kechok atovarsi alangli ahin pen thanpon nangji apotlo. Lapen song angbong ke lake kachihili ke dovekji, ahokpet alamlo lake party atum angbong ke. Seta lake kachether kachehap pen kalidet nangji, lapen jakong pen kalidet nangji. Song angbong kachepate nangji, kachepate pusi neli pupo. Kachepate nangji abangke lake ilitum kamatha, ilitum a-principles, ideology, ideals lahaihui, itum kamatha kejapon akemang lahaihui ahin pensi, kolo abangsi keme ma, kolo abangsi memuchot ma lahaihui alam pensi itum chepate nangji song atum abangke. Lapuson kachether kachehap pen abangke lake democracy aphan ke lake isi akeso vandet. Lason kachether kachehap lapen jakong kethur abangke democracy aphan akeme kali. Non kejutsi abangke lake dongkol pensi alam keklanglo apotsi, dongkol alam pensi neli pejutpo. Labangke Jangmi achiklo niphai 7 arni, 2021 arni, BJP sector in charge akehai Prakash Kathar sangho pensi phurdamjoklo pusi CEM Tuliram Ronghang amat ta lamphlar along jaiponlo. Apotsi non abangke CEM Tuliram Ronghang akehai pen halabangso Kathar asangho aphan alangli kangsaisi kangsaiji ma, mate Bithung Rengthama constituency arlo pini pen ke ta ke soduk sodak, mate lason kachekhamkhe lapuson ke pini pen ke avelo pusi rat aphan lamchak chipiji ma, lake alangli ridingsi dolo. Seta jongsi CEM akehai Tuliram Ronghang pen laheihui kachekhamkhe aphuthak, laheihui alam ke aphuthak, jongsi alangli ningduklo, mate aning dokde do pulotangte lake angthek ke chepaklang thekvek nangkokpo. Jongsi pini pen anparta lapuson khamkhe dobomlang, lapen soduk sodak dobomlang pulotangte CEM Tuliram Ronghang kehai alangli lapusonsi aning kehang pusi nelitum ahin pen ke mate rat setame lake kroi nangkokpo. Alangliphan labangso alam kipu nangvaret mate abatai batai kipu varet atheke lahelo. Athema CEM Tuliram Ronghang kehai setame ilitum kadokave chini hurlo, along tin amei along setame kedamtang phurkimo along ilitum Hemprek amen pen don rap chedamde chevangve, ivi iphik chipebu, lapusonsi hem rit me kachekai, lapuson abang ke ilitum ke chengthu voiphit nangnelo pu alangli ahin pen jai ver titi. Lasi halabangso alangli kejai pon jongsi aning aklong pen pulotangte lake alangli methang a constituency along ke monsam manvek nangkokpo. Isi manghumeme alam kiruithu asonsi mandetlo, ilitum along constituency 25 along mei dodamdet lapuson alam kiphophe nahok ta phophe. Kopusonsi Bithung Rengthama a constituency arlo lapen haladak asongja akehai Tuliram Ronghang alangli ke lapuson khamkhe ke aning dokde aning hanghe pu abangphu adim along le kopusonsi lapu-an alam akhamkhe alam ke-ong varetlo. Lake karju nangji alam mandetlo. Lasi laheihui alam kip kapavedetji aphan ke CEM Tuliram Ronghang kehai abang ke lake klemvek nangkokpo. Lapen BJP asong pen kehai a ward commissioner akehai Serlongki Bey setame rat amei along ningje ponlo. APHLC asong aphan ke rong arlo ke nangpidut longledet nangji pusi ningje ponlo. Lasi lake lapuson BJP klembangphu klembangphi mate rat aphan kethan pon ke lake isi henopik akrongsi kepon ronglo. Lasi laheihui alam karjulong pen akehai CEM Tuliram Ronghang setame a ward commissioner aphan ke kethan kaparidam nangji ke kenangsotlo. Seta lapuson kethan pon kemum pon mate kangsaidam abang ke nelitum ahin pen theklongle. Labangso kethan kaparere apotsi laso aphi lapu-an akhamkhe lapu-an soduk sodak nang-ong varetlo pusi nelitum ahin pen ke kroi nangkokpo. Lasi non nanglitum ahin pen chepadide aphrang neli puji pu abang ke kachesong ke lake kelangselet kali. Det longri along kechokche kelele lapen det kachari atum aphan kejongdun ke kenangsot lapen kejongdundelo pulotangte halabangso arni ke ilitum ke lake det kapavirji akrongsi kedamlo, atovarsi kedamlo pusi itum chematha nangkokpo. Lasi Bithung arat det kali, Karbi Anglong angkangpi arat setame itum kachesong ke ington nangne lapen det chari atum aphan kejongdun mate itum kechokche adim along kejongdun abang ke lake ington nangne. Lapen development pulotangte lake itum tovar selam chot laphan development pu kali lake. Development pulotangte itum ahamphang along social security, itum kedo kedam kethak laheihui amang ta itum ning thirklong do nangji. Phere ju lapuson kedo do pulotangte dak ke social security mate itum dak ke dak avedet pu lake. Itum lasi development pu aphuthak ta chini peme nangji ke akenangsot lang. Lasi pini nangkelangdun abangphu abangphi do-an aphan setame neli ahin itum APHLC ahin pen chorvar pinlo, lapen nelitum kachesong abang ke itum karlo.